Gran super eventazo sonidero en Tulcingo de Valle, Puebla. Soy el fantasma, señores. Este viernes 13 de abril de 2012, porque tú lo pediste, llega después de años de ausencia. Se presenta más impactante que nunca el Señor Espectaculo, el inalcanzable Sonido Fantasma de César Juárez. ¡Venga el ritmo! La discomanía, Elvis, Betito, Elvis. ¡Fantasma! César Juárez, Fantasma. Fantasma. Vamos a bailar, se llama la danza con lobos. Además, el número 1 de la Mixteca poblana, el coloso del barrio, Sonido La Raza, de los hermanos Orea. La Raza. Y desde Tulcingo de Valle, la participación especial del sonido que conquista, Inmensidad Latina, de los hermanos Rosas. Por mis mentiras me abandonaste sin una despedida. Preventa 100 pesos antes del 10 de abril, después 120. Venta de boletos con el grupo de judíos en la juguería del parque, con Sonido La Raza en el puesto de revistas del centro, en Tlapa Guerrero con Publicidades Monarca y Sonido Escándalo, en Guamuxtitlán con el amigo Jimmy en el Cibercafé y en Carros de Voceo. Evento totalmente confirmado para toda la banda sonidera. Soy el fantasma. Recuérdalo, viernes 13 de abril 2012 en la explanada municipal de Tulcingo de Valle. Super evento sonidero. Allá nos vemos. Soy el fantasma.